Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel aku dan kembali lagi di video terbaru aku. Pada video kali ini saya mau mengasih tahu kepada kalian semua cara membuat milky slime. Sebelum video yang lanjut dan belum subscribe, jangan lupa subscribe dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Yang pertama-tama kita siapkan alat dan bahannya dulu, yaitu wadah dan pengaduk. Lalu kita siapkan lem putihnya ya teman-teman. Aku memakai lem fok, kalian juga bisa memakai lem apa saja. Ini lemnya aku memakai sedikit saja. Aku tambahkan lem povinal. Lalu aku masukkan lem povinal ke dalam wadah. Ini lemnya habis aku beli yang baru lagi. Ini kecil, dimasukkan. Sudah sedikit saja ya teman-teman. Lalu aku aduk hingga merata. Lalu aku tambahkan sabun cair, masukkan sedikit saja ya teman-teman. Lalu aku aduk hingga merata. Lalu sudah merata, aku tambahkan susu. Aku memakai latte, ini sudah aku buka ya teman-teman. Aku tambahkan sedikit saja, sudah. Itu rasanya enak sekali. Aku suka sekali minum latte susu ini. Itu tadi apa peach kalau nggak salah. Yang terakhir aku tambahkan slime activator. Ini sedikit demi sedikit dulu ya teman-teman. Lagi ini kebanyakan. Agar cepat pengadukan, aku menggunakan tangan saja ya teman-teman. Yang bawah aku alasi dengan slime activator ya teman-teman. Sekian dulu videonya, tunggu video-video aku selanjutnya ya teman-teman. Yang suka dengan videonya jangan lupa kasih like dan jangan lupa di share ke sosial media kalian yang belum subscribe, dan jangan lupa subscribe.